Tere tulemast tagasi! Kui sina tead ühte tõelist aiandus- ja metsandushuvilist, kuid jõulukink on talle veel ostmata, siis ära televiisori eest veel kuskile ka, sest kohe räägime sulle miskit huvitavat. Me oleme praegu osaühing Metsakaupmehe kaupluses, mis on juba antud koha peal 21 aastat. Ja müüme põhiliselt elanikele metsaaia tehnikat ja tuntud kaubamärkidelt, mis on maailmas kõige perspektiivikamad ja hästi kvaliteetsed kaubamärgid, nagu näiteks Kappedett, nagu näiteks Eko, see on puhas jaapanlane, Kappedett tuleb Saksamaalt, millele antakse näiteks 3 aastat garantiid ja antakse Ekodele jaapanlastele 5 aastat garantiid. Teised kõik kaubamärgid saavad ainult 2 aastat garantiid. Järelikult kõige paremad tööriistad on need. Aga mis neid siis nihaks teeb? Sellepärast, et kui Jaapani kvaliteeti rääkida, siis 100% kõik Jaapani osad. Me teame ammust ajast juba, et Jaapani kvaliteet, see on maailma parim kvaliteet. Ja nüüd on siis leiutatud, et mootorsaagedele ja muruniidukitele ja trimmidele see Jaapani tehnika kvaliteet pandud paika ja lubatakse anda 5 aastat garantiid. Ja mis põhiline, mina müün teda 7 aastat seda kapkel, ütleb Ekot. Ja no mingit probleeme ei ole. Ainult kuluvad asjad, mis kuluvad lõpuks ära, mis on loomulik protsess. Ja sama on Kappkadett ka, 3 aastat garantii, väga perspektiivikad aparaadid, väga vähe käivad remondis ja hoolduses. Nii et soovitan klientidele kindlasti tulla kevadel ostma need Kappkadetti ja talvel Jaapani Ekot. Ja siis me müüme kõiki teisi kaubamärke, nüüd laia tehnika nagu on, see laiast tarbest trimmereid, trimmipäid, varuosasid, remondi, me teeme garantiiremonti. Ja juba siin koha peal siis 21 aastat, nagu ma ütlesin. Aga üldse ma olen juba tegelenud sellega 30 aastat, nii et ma ütlesime lõuna. Eestis ma olen üks esimesi aia metsatehnika kauplus, mis ma hakkasin tegema. Kõik on võimalik olla. Tahate 10 eurost osta, on olemas. Tahate 1000 eurost, on kõik olemas. Nii et juba 10 eurost ma saan sõbrale jõulukingisid. Igal juhul, saate näiteks, ütleme, sõber on lõikab mootorsaega endal metsa või kodus õunapuid. Mootorsaeg 10 euri, palun. Ja väga hea kingitus.